Tout en élevant des autels à d'ignobles faux dieux et esprits blasphémateurs, nos ancêtres s'affairent à altérer célestes sans vergogne. Leur lueur faiblit et, à chaque arbre qu'ils déracinent, à chaque cité qu'ils érigent, à chaque champ qu'ils mettent en friche, ils s'exposent à une noirceur sans nom. Voilà donc qu'enfin, quelques années avant ma propre naissance, ils chutent et abandonnent les dons du céleste, plongeant notre peuple dans une brume de mort. Seule la grâce et la mémoire du Haut Seigneur peuvent être brandies comme boucliers face à cette menace. Les ténèbres étaient, les ténèbres sont, et les ténèbres seront. C'est à l'humanité de les côtoyer et de les dominer par la lumière du céleste, sous peine d'elle-même s'éteindre dans un souffle subtil.